Chinthong Constituency ke hai sar long keram teron President alang li pensi APHLC women wing kesengpon along mai chari pon lobang so mai long na chetong dunatum Chinthong Constituency along arpu kedo anatum chetong dun pen RD nang pidun lo alang li tuma men la ke long keram teron President Chinthong Constituency lolis lekhe advisor Chinthong CC Babu Kro assistant se ke Chinthong CC Aki hai sar Bikram Hanse President Wathat lang so LC Sangpi Kajerong PP Advisor Hamren Constituency Bharati Tisopi Organization Secretary Bithung CC Women Wing Binateron P Member Bithung CC Sangpi Rosing Leng P Media Share Secretary Hamren CC Sangpi Rita Kramsapi General Secretary APHLC Central Women Wing Working Committee Karbianglong East Karbianglong and Dima Hasau District Lapen Jirpi Jirpo Ahin A Constituency Penta Bangso APHLC Women Wing Kesengpon along nang chetong dun pen RD nang pidun lo news desk report time news tifu tenang li kupian ning chi thesi ladak netum Chinthong constituency along women wing secretary ke deng dun mate kupia jani sinang li APHLC long ke kroi ke dun nang li hin pen thi hak pan nang chin ko ni o neli hin pen ang pachini ke la hello APHLC atum ke la ke long le habar hapat ki han la pen ke asu arni pandring mesen nang jering doksen nang jitu akimang ki do posipini arni la dak Chinthong malong bang lo la pen ke la dak women wing nang ki seng la ke nilita ning arong lo athema la haya alam akam long ri long pada phan kamatha pen ka chipidu ka joine si la dapini arni alang litum bang pen women wing nang seng lo la sinilita la bangsuan mo arni sarni ke la bangsua APHLC songong si haidet ulote kaya timring dok ring dulongji la pen ke mo isu arni taring mesenji ka chini pen sinil ni nga chithe pen si la bangso puta deng lo ini labang su amai kopi pensi kedo pini ke ladake Chinthong constituency along so arlo asong pini APHLC nilitum ladak parjapon edlo sengpon edlo lasi pini tarik troksi August 2023 ladak parjapon lo lasi ladak parjapon ke ladak so arlo ladak in tangkring pen APHLC along pinso kachisong along so arlo atum ta tang nang ji puse nilitum Central Women Working Committee ahin pen nilitum ladak LA la pen CC PS doan pen ahin pen nilitum chingrum iksi pinilitum ladak wang iklo kasi nilitum ladak pathir pon lo la pen ladak anso se arpu bangke alang litumbang President Secretary Chinthong alang litumbang arpu uthot pipon thupo lapen mo ladak arpu pipon thu at lo bulotang te mo la full fledged ahut alang litum pen puthot chingki chithan pon thupo athema khei ka chisong apor ke pinso ka chisong long arlo so tum stami khei ka chisong long ke alang litum akar idolo kasi Chinthong arat ajirpi tum anphan stami akiropi lo langtha ilitum ajirpi alang li sitami lapuan apor ka chipi lapen alang litum misen alam alang litum aningaklong alam chithan poniklo dasi article 244A lake ilitum asar ji ai kathar sar party president alang li nang ki japon kachinya jakong do tanglo la inglong khai do anke lasi wothat lang so LA ake hai chinghan I Bikram Hanse alang li sitami nang chipaduk dun si nang dun lo lapen latak ake hai longkiram teron sar President Chinthong lapen alang li long kachirab dun arpu ki doan tum hanstami so pinso tum nang kachisong dun ong pik pini lasi alang li tum hanstami ning ching sampik lo arnam herjume pidona la khay rengdok ring ni ilitum karjong lapen okay reng rapet jiapan doan ilitum chisong rapet nang pusi piniso arlo song pangtang pon lo seng pon lo antala non gewang ji ke ladak Chinthong long women wing tu han nang li hin pen kupia message ki pigang tung dak Chinthong long dadak Chinthong aso arlo asong atumta ing tangkring pen chisong ikpo pusi nilining arlo kachithepon pima nili chitheklo ladak pinso atum kachisong ladak Chinthong bang ing tang ikring la son thaksi suarlo atum sitami non nang bar iklo lasi alang litum President Secretary arpu kiding pon ke
Marina Bepi alang li Maria Bepi alang li ke secretary arpu deng iklo si alang li arpu ke deng son tak thak si alang li sitame finance secretary alang li amen chethan de son timisenji ami thang Sonaris Ingtipi alang ni finance secretary arpu and pon iklo la son thak si treasurer la pen ke organizing secretary alang li tum arpu penangan arpu and pon iklo si alang li tum labang so arpu kachi bini pen arpu ni arpu dolo pulutang te a responsibility amit hang asai kachi claim pon igjia phansi nili alang li tum aphan tuning ripon lo la pen ke alang li tum puthot mo first executive meeting ki do hut so arlo asong pini kachi tong ki ong i det pen puthot mo first executive ahut ke nang li tum 21 ps so arlo atum on sitami chi hang pen nang li tum executive ki do long kaching wai training chipi pon pen ake hai longkiram teron sar alang li Chinthong president la pen secretary alang li tum pen nang li tum puthot ing ni thupo pusi nili ning che thekang lo la pen nang li tum claim ik pame po pusi nili ning ki che thelo pin so tum ki ing tang kring asot nang li tum sitami Chinthong sitami ki hai ji aphan le li tum bor ipon horlo nang pusi alang li tum phan la kachuning ripon padolo pen last question bang la hen lo nang li ladak Chinthong long ke bang pen বর্তমান ke development government si solibom lo polotang la so development ko ansi nangli pini ladak Chinthong ke bang pen ke thek bon ik long lo thek ik long lo aprang nili tum ma joining hot sitame wang ik lo la son nak thak si rada tumaki sung rada tumaki duk alang li tum pini sitame alang li tum RV Charsi Lun pensi aki hai ong babu kro alang li pen singlok alang li tum ajirpo tum an pini cham thor lang RV Charsi Lun pensi alang li tum lapini soar lo song phan nang pang tang dun ji phan alang li tum nang ki dun ki mitri buring kasi alang li tum han akiro pilo alang li tum kachepaduk alang li tum akeng pen amit hanga peri asele chi wansi latum chi seletu si meeting mai nang dodun lo tuwar awi ladak habit haram Muki wang nilitum aki hai korsing ingti alang li PS long organizing secretary usi alang li sithan lo kasi alang li mithang motor pen ki wang amat tuwari beng ki wang amat gari chaka abang nang pumdun plot lo amasi pam charden lo nilitum pini so arlo asong nang kiseng Chinthong lo kasi lapo anak kisung radatum lang awi karen awi lapen tuwar awi lapen boreng abersai kusitami ladaki kilong amasi long dun delo rada tumki lasi popia development lo malaki lagi ahok kaching pur kali BJP ke ladaki un elo lapen ke chok chelo inglong akhaya hawar ke ladake BJP ke ladake nang chari nang changlak un elo lake constitution sikipulo paragraph 20 ke tribal area inglong akhaya hawar ke BJP RSS ke ladake nang chiplanga masilong lelo lapen election namas nabang nang githurdunji aron kali lasi development pulutang te alang litum heart and soul aning aklong pensi alang litum alam kaning ji ateng pensi akam asai do anstame kadok kawe phanta ke plek ave pen pensi alang litum claim nang ji dam nang ji apotlo bon sitame pinyar ni rat ko piapot kiduk pini rada tum pipot di kiso kiun e an sitame kachar chong ja e pen ki ponang ahin rada ki duk akisung ki lage tek daklo chini daklo lasi rad dek manghunang nelo BJP aphan pirem vek nang po 2024 ki aki hai MP aki hai sar ji ai kathar sar president APHLC alang li phansi MP toydun pen ilitum inglong akhai anabang ke reng dok reng ni pen ilitum dolong ji thaklong ji phan ilitum bor idunang po lapen soar lo song stame pangtang dun pe menang po klem bang phu bang phi pangtang nang ma rat ka chi song pangtang nang ma K sikete Karbiang long east west di mahasau pi hai nang ma Hemprik long liti Hemprik long liti